Ubu unye biraturashima, hariho abantu bamaze gutahura ubwiza bw'u Burundi. Irevre mu byo tuba tuko turakina, ubu ho basigaye bavuga ati ngo reka shago muko mwicira ifaranga. Urumva, Imana ishimwe ko ari indi étape tugezemo. Kera batuvuga yuko turi voyou, twabuze ivyo dukora, Kera none hari turabasuma. utuntu mwinjiza bivuye muri filime yene, twaronka akantu Mbo. gakenya. Ivyo twinjiza ahubwo nivyo vyinshi cyane par rapport y'uno munsi. Mwinjiza iki gute? Okay. Bakunzi ba Kuba TV, ndabaramukije. Nkuko mubibona kuri micro, muri kumwe na Kerike Keniyubahwe hamwe n'undi mujournaliste Kari Kade. Okay, uno munsi rero tubafitiye umutumire, umukinyi wa filme novuga ko ari muri legend, yakinye kuva kera. Hari abamuzi n'abatamuzi, ariko si question yo kutamumenya kubera ko yakinye nabi, ahubwo ni kubera ko ta buryo bwa réseaux sociaux zari bwaboneke cyane mu myaka yahera. Benshi ntibakoresha televiziyo canke ama YouTube ngo dushobore kumumenya. Gusa abatamuzi mugire mumumenye, bandanya mudukurikirana, mukore subscribe, like, share, mutibagira comment zanyu murazi ko tuzikorerako cane. Ka tumusaba bidondora. Nitwa Lionel Bigirindavyi, nkaba ndabashimiye mu bwami bwa Necobank, Ecobas. Basi. Ecobas. Wayo amafaranga agira. Ndabakengurukiye cyane, ego. Ariko ni sawa. Ni sawa namwe? Ndabarani. Amahoro. Uturabire karate tukurabire. Okay, Lionel, meze neza? Ndiko ndashima. Mbona unaberewe, wajanishije kuva ku kirato kugera hejuru. Ya, urihenze kuko hasi n'ikindi. Ni blanc na blanc ngaho. Aho ujanishije nzizo niranye. Ntabyo nzijya mpfa kubona nambaye gusa barampeta nkiyambariye. Mbe Lionel ni umupapa canke ni umuseribateri? Yawe je ndi umupapa. Dondora bariko badukurikirana kubera bakumenye neza. Nimba wambaye alliance hanyuma Ndayibereka. atayambara, oya, wayibise kwanza ntikura yibereka nimba. Oh, merci beaucoup. Ndi umupapa, mfise abana batatu n'umugore umwe w'isezerano. Ego. Abatarabisezerana nawe? Abatari bisezerano. Ntabari. Barabaho. Ni ukuvuga iki? Bo ku ruhande. Umugore aba ari umugore. Je mfise umugore umwe w'isezerano. Umugore aba ari umugore, urumva, je mfise umwe Hariho w'isezerano. abatagira bisezerano, none ko wanje gushiraho ngo wisezerano. Mbo igituma mba mvuze uko, ni kubera ko nshobora kuba nitije ikirato kitari gwanje, ama wundi mwanya nkashobora kukisubiza. Ariko ubu rero wambaye nuko ikirato biri. gikwiriye. Bien original. Okay, Lionel, tumuzi nk'umukinnyi wa filime. Abatakuzi, wowe watangiye gukina filime ryari? Filime nayitanguye kera cyane. Filime namaze imyaka 3 ndiko ndavyimenyereza. Nuvyita ko nari mu kuvyigaho mu myaka 3. Inspiration yavuye he donc? Aho Na yavuye. filime ingene wavyiyumviriye aho? Ubu ni impano mfise. Hama ikindi naco, kera ko je ndi umutama wa kera, nubwo umenga turangana. Tace. Urumva? Kera ndibuka yuko twara tuja Imyaka ingahe niba atari banga? Niba atari banga. Ni jeune baba. Jewe c'est muri nka 25 homme nivyo ntabwo. Nuko mama atari hafi namubaza. Ntayo Hama wibuka. Inspiration nayikuye, narakunda kurorera ibikino vy'abatama bacu ba kera ba sakubu, nkabona ingene batwenza, nkabona ingene vyigisha. Tugiye muri action naho, ndibuka ko twakunda kuraba n'amafilime ya kera. Kera ndibuka tukiri kw'ishuri, kenshi batwaje mw'ishuri wazobiki wazobiki, twakunda kuvuga je nzobiki nzobiki nzobiki. Nawe wavuga ko uzokina filime? Umukinnyi wa Je nashaka kuba umukinyi wa filime, yego. Hama Imana ikora ivyayo, uno munsi sindaba umukinyi wa filime vy'ukuri, mugabo ndacashaka kubishikako vy'ukuri. Basi umunsi washika ku ndoto, ukavuga umunsi wa mbere wakinye filime byagenze gute? Umunsi wa mbere nkina filime, vyari bigoye kuko iki kiboro kirahabura sana. Afe turi kurakora wibaza ko umenga Ni nakiriye, mugabo gusa hari igihe abatipe bari inyuma ya kamera baba abana beza. Igihe uravye ivyo wagize, vyari biryoshe, kuko ndibuka mu myaka 3 nabimazemwo ndiko ndavyigishwa, vyari ibintu bikomeye cane. Hama twarana. Navyimenyerezamwo muri 2013, niho natanguye kubonekana muri écran, nanje nkiraba nk'uko urumva, muga nije niraba ntimwari bwamenye. 2008 ntwari bwigere uja kuri écran rero ngo ahura? Oya. Waba uriko uravyiga gushika 2013? Yego. Nizihe ntambamyi wahuye nazo mu gukina filime, haba mu gutangura ndetse ukina unanavyinjiyemo? Ye, intambamyi ya mbere nagize, nibuka nacerewe muri répétition. Ama filime ziratandukanye. Icyo gihe nacerewe muri répétition, nakorera kuri, twakorera ama répétition hepfo kuri Abubefu. Twari dufise umu type ari muri Tanzania aza kubitwigisha. Hama ikintu ca mbere mbo isiya, akatubwira ngo ifoke urondera isiya, ni ukuvuga waraja hanze isiya. Isiya none ni iki? Bo ni façon wifatamwo imbere ya kamera canke sero ya role baba baguhaye, urumva. Hama agaca akubwira ngo utegerezwa kuja hanze, hama winjira ngaha ari ukuri kurarira mosozi. None ico gihe yari nka club ico gihe? Bo ego, Aho hantu make yari ego, nka club. Yari nka club, ni umu type yaravuye muri Tanzania, yariko arabidufasha kugira ngo tubimaîtrise. Iriya myaka ngiye imbere ya kamera nta bwoba nagira. Kandi role yose Wewe wambwira, waramenyereye. Role yose wambwira narikora fresh. Uriko uravuga ukava hanze Uriko urarira. izuba rya saa 9, winjira muri salle uriko urarira. Nawe warabishobora Mwari nyene? muyafise Yego. menshi wayakura? Nawe wakirondera umuntu akubita? Oya, mbo umu acteur azi ivyo arimwo, aractinga ibiba biriko biraba, kuko filme kenshi aba ariko barayikina aba ari ububeshi, nta kuri kuba kurimwo, ububeshi. Turabizi. Bien, ariko inyuma produit imaze guhera niho uca we nkawe uriko urayirorera uravuga ati: "Je, bwa bundi vya bintu nukuri." Ikofu ukarirya bien. Ndibuka igihe kimwe turiko turakina n'umutamaraha muzeyi wubaho, naramukubise inkoni ngaha, hama kubera mbona muri action ni action, urakubita Byari ukagira ibintu iki. nyene, nta nzigo. Nta nzigo birimwo, biba ari ibintu biryoshe. Ndamukubise, ndibuka duvuye muri iyo tournage, benshi baci bagenda bavuga ngo: "Eh, ushobora kwita umuntu nka ngo ya amarera ari ibintu ngo ujya mu type ngo yaragufitiye inzigo, ngo hagiye ashaka kukuriramo," ariko ntabwo aba ariko kuri, yego. Vya vrai barakwica nka ni vidéo babikora muri vidéo, bijya bintu vya vrai barakubita canke ni vidéo ibikora bariko barakora? Mbo mu vy'ukuri mu witahuye ivyo aba ariko aragira, Aremera arakubita. agakubita. Oya, hariho façon ubikoramo, arakubita kandi ntubabara, ego. Nagiye ari Nkawe wowe ngenda gukubita ikofi vya vrai, wowe ngenda gukubita ikofi, wowe no gukubita ikofi kamera ka Diamond hari ikofi rya bien. Kumbe. Ikintu cose ni ukwiga, ni ukwimenyereza. Gukina filime muri 2013 ukaraba ubu filime aho igeze ubu muri 2021, ubona itandukaniro ririhe? Abakina filime ubu n'abo muri 2013, hari ikintu ubona kuba arusha nk'umu legend, umuntu basi ati We genda Jesse ni basu umu legend, mbe ni umu legend. Ntaco. Oh, mbazi zo Ntacyo. mikoresha. Basi ukavuga ati ubu ukina filime ubu arabona ko byoroshe par rapport ya 2013, itandukaniro ni irihe? Ndakubwiza ukuri, ubu unye turi mu gihugu c'amata n'ubuki. Kera Ubu turajya tukanwa. Ubu n'amata. Ah, ubu turi mu nyungu za filime. Ndababwiza ukuri, uno munsi mbo Imana ishimwe guhera kuri ya gihe no gushikana n'umusani ndacakina, sivyo? Kiriya gihe byari bigoye, kiriya gihe nk'ibi biboro vraiment, buno bwami sinabuzamo nk'uko. Umunwa n'agapfa. Kera. Narifanagira ntitari. Ubu uraronka umuntu agutumira Ndababwire uno akakubaza munsi, ibikorwa vyawe. Uno munsi ni ukuri Imana iriko irahezagira. Si ukuvuga ko kiriya gihe bitari bwahezagira, mugabo ndaje ndakunda guhera kuri zéro, kuko ugiye inyuma ya zéro hariyo moya, ugiye imbere hariyo plus. Mugabo rero kuri zéro ni sawa kuko uravansa. Kiriya gihe vyatugora cyane, twaja gusaba ikibanza dukiniramo, nk'ubu nkazi iwanyu, urumva, ugaca umbwira ngo urumva vraiment ngo je ndabikunda kandi ngo na papa yovyemera. Duhamagaye papa wawe agaca ngo base abahungu banyononera umwana. Aho Ngumvirize ngo hano agaca ahamagara umukozi, ngumvirize ngo iyi mihimbira yashenze atagira ico yakora ngaho hariya, urumva, uriyumvira ico kintu, sivyo? Hama ugaca usanga nawe twara tuvugana uri umugenzi uri iki, ngo sha, ngo papa vraiment ngo yatubwiye ko muri abasuma, ngo muca mugenda mwivye, ngo muca ari ibintu vyari bigoye, ariko uno munsi turashimira abavyeyi n'ukuri. N'ukuri abamama, abapapa, n'ukuri biraryoshe cyane. Ashobora kubitura nk'umuvyeyi afise inzu nziza, aba ari ububeshi. Ushobora nko mu minsi iza ugasanga afise nk'ikizu nyene bwa bintu. Ni filime. Ni inyungu za filime. Ntacyo. Urumva ubu unye biraturashima, hariho abantu bamaze gutahura ubwiza bw'Uburundi irevure mu byo tuba tuko turakina. Ubu ho basigaye bavuga ati ngo reka shago muko mwicira ifaranga. Urumva Imana ishimwe ko ari indi étape tugezemo. Kera batuvuga yuko turi voyou, twabuze ivyo dukora. Kera none hari turabasuma. utuntu mwinjiza bivuye muri filime yene, waronka akantu gakenya? Ibyo twinjiza ahubwo nivyo vyinshi cyane par rapport y'uno munsi. Winjiza iki? Gute? Okay. Icyo twinjiza sero ya biriya twahereyeko, uno munsi ndicara mu bwami bwa ni Ecobank, Ecobus TV, urumva icyo nacinjije. Kuko kubera grace ya biriya, uno munsi vraiment turahura n'abana, yeah, mayi baba, kumva ko baryohewe. Bakakubona ati, "Turakuzi." Bakambona, papa Keve, tonton wa Keve, ça va. Ariko grace ya hariya rero, si kuvuga ko uno munsi ariho noca mvuga ngo aha uko musigaye muntumira ngo niko ndinjiza, oya. Tanki hariya mwinjiza kumenyekana byonyine, mwaramenyekana canke nyene? Mbese uko kumenyekana kuko ko cyari cyoroshe, twaragenda umuproducteur tukavugana, umviriza, tukavugana n'umuproducteur, vraiment dukorere, ngo sawa, tukamara minsi muri tournage, bari bahari rega kori kori. Babikora neza nyene nk'uku? Babikora neza cyane ahubwo. Grace yabajya uno munsi, abo bariko barakora uno munsi baravuga ati kuko ni vyiza ko uhera kuri 0 kugira ushike kuri 1, sivyo? Rero ciye ufata hirya, hariho abantu kozeri gatoya, hariho abantu bariko batukisha ibintu vya filme, genda mwisubireko. Bakamera nabi. Ah, hariho abakinyi bariko bavyifatanamwo nabi. Abakinyi. Ego, umukinyi uno munsi twako turakorana na Lionel. Rero kubera Lionel uno munsi, urumva uno munsi ukorera umutama, hama ejo kiza gukorera iwanje, uca utanga kuvuga ngo ujyanye na yaramaze, ngo urumva ngo no kumemba ntiyamemba, ngo nugira iki, ariko cyane, Grace kandi. yujya Niyo nakumenya. watomboye ngo Sivyo? n'abandi bakumenye. Twe duhaye agaciro kacu. Gato aha, urumva hariho ibintu uhava, sivyo? Twe twubahiriza ivyo tuba turiko turagira mu by'ukuri, ego. Ya mbere Lionel kuva kina 2013 ndetse acimeze na 2000, filime yaba yarakinye igakundwa cyane, ikandikisha amateka ku buryo urwaruka rwa kera ruyiravye rushobora kuyikuramo inyigisho, ndetse n'ubu rukayigira kuyo bariye. Sha, mu masinema yose maze kugaragaramo, mukuru arigisha. Yamenyekanye cyane. Iyo wovuga ati Lionel iyi filime yaramutumye amenyekana kuruta izindi, iyo bariye gushika nyene muri 2021 turimo ugikina? Imaze kumenyekana. Iyo nyene uvuga uti narayimenyekanye ko rwose nyene ndamamara. Raporo y'izindi. Raporo y'izindi filime, twavuga nka filime ngira yo yarakunzwe cyane, kuko nta muntu agira ashyiraho akanya atarazi. Mbo kuri jewe vraiment zose ndazemera sana. Urumva rino ndacakubwira. Ku bantu. Ndacakubwira. Baziraba. Hama zose ndazemera. Iya mbere yamenyekanye yashitse no muri Festicab n'urugendo, urumva ari amateka. Hama hariho filime yitwa Mayibobo, nayo nyine yamenyekanye, yaryoshe. Urumva ni nyinshi, hari mbega umushibuka kuri ijisho rimwe. Filime ya Meddy mwarakinana rwose? Mutama wanje. Ntiyakwesipiye mugabo? Eh? Siwe yakwesipiye mugabo, n'umutama wawe. Wowe warabivukanye kwanza, wavuze ko wabivukanye. Yavuze ko Ibintu bya filime yabivukanye. warabivukanye byo kwiyumvamo gukina filime? Kuvyiyumvamo navyiyumvamo, ariko narafashijwe. Kugira Kuko iyo myaka kurondera ayo mahisi, iyo myaka ishaka byari 5 bigoye. Kumenya ingene umuntu yifata. Umuntu yaba yarakudugije kugira impano yawe imenyekane, ushobore gushika aho ukinira filime ubwa mbere, iyo bari? Umuntu yabimfashijemo, abantu bose barabimfashijemo. Umuntu basi spécial wa wundi uvuga ati vraiment uyu atabaho. Grace N'abarya yuyu. bamfashije ubwa mbere ntibari kumfasha iyo atamfashe uyu. Hariho umuntu akuzamura, akagukurana, akavuga ati Étape ya mbere nyene ituma ushika hahandi abantu biyumvira kugufasha. Cyane cyane kenshi ni wa muntu nyene aba afise akantu k'uburyo ashobora kuguterera kugira ushobore kumenyekana. Mbo dasonka ico kibazo. Nibaza yuko muri filime na muzike bitandukanye, kuko uvuze uko muri filime haba harimo abakinnyi benshi cyane, urumva. Hama aho nahereye ni kuri RP Ngagara. RP Ngagara ubu ni Lycée Reine de la Paix, niho twatanguriye fondation ya groupe yitwa Arcade. Yego. Niho twatanguriye kugira merci beaucoup, niho twatanguriye kugira ngo nje muri écran. Muri écran. Ntabwo uri kuyibona, hama nje kwirabira byo mu muri écran turirorera nawe. Muri televiziyo. Okay, mbere iyo nta yigeze ahura nazo, haba kuri madame, ku bintu bijanye na filime, kuko hari aho babitinga ibintu bigatuma nyene hari abantu udasanga batahura, usanga nka madame wawe yarakwiyumvira ukuntu uriko urakina biriya bintu. Nta muntu wahuye nazo ukora, hari n'ababibabuza bakabiheba, bakavana neza nyene. Je nibaza ko atari ko bimeze, kuko natanguye gukina madame tutari kumwe. Yagukunze. Sinabwa muntu twari Yagukunda bwagiye mariage. asanzwe abizi ko Urumva? ukina filime. Yego, hama nawe nyene n'umu actrice, urumva. Kandi akurabi. Wandabe canke nanjye nirabe. Madame wawe nawe n'umukinnyi, n'umu actrice. Mbega Ego. ubu gihe cy'ubu wavuze ko watanga gukina filime kuva kera, n'ubu ko umenga ntidukunda kubona amafilime menshi, n'ubu uriko urakina muri ino myaka nyine? Mbo ivyo ni vya bindi nyene nababwira, kera twarakina tukazishira mu kabati, sivyo? Hama nk'ico kibazo kimbajije uko kiba, noca ndabwira ati ahubwo nukurikirana ivyacu. Ya nimba adakurikirana ivyacu, ndaguha akarorero kamwe. Nabashyize mu gishingo cy'abatakuwe. Mu gishingo c'abataku, ni ukuri. Si ko bose bakunda. Oya. Barakunda. Oya, reka ndakubwira, uvuze ati ubu umenga nturiko uragaragara. Ciye mvuga ngo woba uriko uravyirengagiza canke naho uri umujournaliste nyene ubaza ivyo urya. Ndaguha akarorero muri wari ubizi, imaze iminsi iriko irabica bigacika kuri RTNB. Wari ubizi vraiment iriko irakora neza cane, urumva. Kandi muri wari ubizi naragiriwe ibakwe na ritonya ryo kubamwo ndimwo, nkaba ndiko ndakina muri wari ubizi yana indwi nirangira batakuba bicishako. Hama ikindi naho turaja kuri, tuje kuri YouTube na shake rindi, ndamwishyura shake rendi. Sivyo, umupfakazi irasohoka none gasha ndahaba ja kuri ndabashaka ndabigushire. Umupfakazi rendi yarasohotse igice c'11 na rendi yindi umujournaliste bazi vyose. Sawa.